Kua pīata mai he punua māramatanga e pā ana ki te pupuhitanga o George Taiaroa. Hei tā ngā pirihimana kei te aruaru tangata rātou i runga i te whakapae nā te tangata nei pea a Taiaroa i pupuhi. Engari kei te hunaia taua tangata e ōna hoa. Hei tā ngā pirihimana anō kua kimihia e rātou te waka e mea ana rātou i whai wāhi ki te take kōhuru nei, arā, he mea kimi ake taua waka rā e rātou i roto i te rohe o Te Waiariki. I tēnei wā nei kei te āta whakamātautauria taua waka mei kore noa e tūpono he tīwhiri ka hua ake. Tuia ki tērā e kī ana ngā pirihimana kei te kainamu rātou ki māramatanga pūrangiaho e mōhio tūturu ai rātou nā te aha a kaimahi huarahi George Taiaroa i kōhurutia ai. Anei rā e te iwi te pūrongo a Rapaera Tāwhai. Kua roa te pātai e iri ana, He aha ai i pūhia tētahi kaumātua 67 tau te pakeke? Ā, kātahi ka puta pea he whakautu. We do now have a main suspect in relation to this homicide investigation. Heoi, kei te mau nā ngutu. I can't be drawn into specifics of individual suspects today. Engari kei te mōhio mātou kāre he hononga ki waena i te kaiwhakapae me Taiaroa. I can say in terms of motive we have narrowed the focus and we're closer to finding that motive at the moment. I pūhia a George Taiaroa i a ia e whakamahi ana i tētahi tohu haere ki Ātiamuri he kotahi marama ki muri. I mua atu i puta te īnoi a te whānau o Taiaroa. Why we're here is to find the people or the person that has done this and you're going to be helpful in getting us to do this. Ā, ka mīharo pea katoa i te ronohana i ēnei kōrero kua puta. Look, over the course of 4 weeks we've spoken to numerous persons of interest and witnesses and just hundreds of people over the inquiry that have all assisted us. E pono ana nā Pirihimana kei a rātou te waka o te kaipupuhi, heoi kei te kimi tānata tonu rātou e mōhio ana ki ngā wāhi i haere ai tēnei waka i taua rangi me nā rani whai muri mai o te pupuhitana. Rapaera Tawhai, Te Karere.